Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑм студире Ирина Николаева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗтӗмӗшле лӑпкӑ та пӑтӑрмахсӑр иртнӗ правительство канашлӑвӗнче уяв кунӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ каналсемпе республикӑра ытларах та ытларах ҫын цифра хыпарлавӗн майӗсемпе усӑ курать. Бизнес пуҫарма пулӑшакан проект Чӑваш Енре ӗҫсӗр юлнисен усламҫӑ пулмалли май пур. Асамҫӑсемшӗн пур ҫул та уҫӑ Шупашкарта Хӗл Мучисен парачӗ иртрӗ. Паян Ҫӗнӗ ҫулти вӑрӑм канмалли кунсем хыҫҫӑнхи пӗрремӗш ӗҫ кунӗ. Ҫавӑнпа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ирттерекен правительство канашлӑвӗнче уяв мӗнле пулнине пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗтӗмӗшле вӑл пысӑк пӑтӑрмахсемсӗр иртсе кайнӑ. Ҫапах кӑлтӑксем те пулнӑ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа саккӑрмӗшчен республикӑра 200 ытла авари пулнӑ. Вӗсенче 21 ҫын суранланнӑ, пӗр ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Рейдсенче йӗрке хуралҫисем 107 ӳсӗр водителе тытса чарнӑ. Пӑтӑрмахсем ытларах иккӗ пиллӗк улттӑмӗш числасенче пулнӑ. Вӗсенчен пӗри Элӗк районӗнче. Элӗк районӗнче икӗ ҫӑмӑл автомашина ҫапӑннӑ пирки ултӑ ҫын сусӑрланчӗҫ. Вӗсен хушшинче икӗ ача. Ҫак аварине вӑхӑтра виҫӗ бригада килсе ҫитрӗ. Вӑхӑтра пулӑшу панӑ пирки пурне те ҫӑлса хӑварма май килчӗ. Халӗ вӗсем улттӑшӗ те хулари, тӗп хулари икӗ больницӑра. Шӑнса пӑсӑлнӑ ҫын та сахал мар, вӗсем ытларах чух эрехе пула инкеке ҫакланнӑ. Пурӗ пӗр эрне хушшинче 21 ҫын шӑнса сусӑрланчӗҫ. Вӗсен хушшинче ултӑ ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑвараймарӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем шӑнса выртнӑ пирки вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу чӗнмен пирки эпир ҫитичченех вилсе кайнӑ. Вӗсен хушшинче ачасем те пур паллах. Тӗслӗхрен, ӗнер кӑна Шупашкар хулинче йӗлтӗрпе ярӑнса аннӑ ача шыва кайса питӗ вӑйлӑ шӑннӑ. Вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу ҫитсе ачана ҫӑлса хӑвартӑмӑр. Гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн председателӗ Вениамин Петров электричество, газ, шыв, ӑшӑ тытӑмӗсенче аварисем пулманнине пӗлтерчӗ. Пиротехникӑна пула вара пӗр инкек сиксе тухнӑ. Вӑл Куславкка районӗнче 16 ҫулхи хӗрача хӑйӗн аллине амантнӑ, сусӑртнӑ. Икӗ пурни татса кайнӑ унне. Алӑрах мӗншӗн тесен ҫак пиротехника сирпӗнсе кайни пирки. Чӑваш Енре икӗ эрнере раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлач уйӑхӗн тӑххӑрмӗшчен пурӗ 39 пушар тухнӑ. Вӗсенче ҫичӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Сӑлтавӗ – электричество хатӗрӗсемпе тӗрӗс усӑ курманни тата вырӑн ҫинче пирус туртни. Комсомольски районӗнче тӗслӗхрен икӗ пиччӗшӗ, пиччӗшӗ килте пурӑннӑ, вӗсем ниҫта та ӗҫлемен. Вӗсем хӑйсем хатӗрленӗ электроэнергипе ӑшӑтмалли япала туса хатӗрленӗ. Вырӑсла каласан, качака тетпӗр кӑна, козел теҫҫӗ ӑна. Ҫак япалапа усӑ курнӑ пирки хӑйсем ҫывӑрса кайнинех, паллах, эрех те ӗҫкеленӗ. Пушар тухнӑ. Пушар тухнӑ та ик ҫын перме илнӗ ҫакӑн пек. Пӗтӗмӗшле кӑҫалхи уяв иртнӗ ҫултисемпе танлаштарсан лӑпкӑ иртнине палӑртрӗҫ яваплӑ специалистсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вероника Павлова, Семен Антонов. Ҫӗнӗ ҫул пирки тӗп хула администрацийӗнчи канашлура та калаҫрӗҫ. Раштав уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче пуҫланнӑ тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа 220 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Ҫак тапхӑрта йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулман. Телее, пиротехникӑпа аманнисем те ҫук. Сӑмах май, иртнӗ ҫул уявсенче виҫӗ пӑтӑрмах пулнӑ. Кӑҫал ку енӗпе лару-тӑру лӑпкӑ пулнинче фейерверк сутакан вырӑнсене тӗплӗн тӗрӗсленин тӳпи те пур, терӗҫ канашлура. Канмалли кунсенче вут-ҫулӑм алхаснӑ тӗслӗхсене те шута илмен. Хулана тирпейлес ӗҫ вара пӗрре те чарӑнман. Ҫак тапхӑрта полигона 2000 тонна ытла ӑпӑр-тапӑр турттарса тухнӑ. Питӗ лайӑх ӗҫлерӗҫ коммуналлӑ службӑсем хулара. Кашни кун юр ҫуса тӑчӗ. 115 техника только Дорекс хӑй кӑларчӗ. 100 ҫын ытла, 115 ҫын, 100 ҫын ытла. Значит, ку енчен управляющий компанисемпеле ытти предприятисем, хула тасатса тӑракансем чӑнах та лайӑх ӗҫленӗ. Мӗншӗн тесен дежурствӑсем йӗркеллӗ организовать тунӑ, руководительсем хӑйсем пурте питӗ ответственно ӗҫлесе ку уявсенче. Кӗвӗҫӳ ҫын пурнӑҫне татнӑ. Пӑтӑрмах кӑрлач уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Улатӑр районӗнчи Первомайскинче пулнӑ. Пӗр арҫын пӗрле пурӑнакан хӗрарӑма вырӑнти васкавлӑ пулӑшу подстанцийӗнче ӗҫлекен фельдшер ҫумне кӗвӗҫнӗ. Ҫак сӑлтавпа хирӗҫсе кайнӑ. Ҫилли тулса ҫитнипе кил хуҫи иш пӑшал илнӗ те кӗвӗҫекен арҫынна тавӑрма подстанцие ҫул тытнӑ. Хупӑ алӑка шакканӑ. Алӑк уҫӑлнӑ хыҫҫӑн айӑпланакан хӑйӗн умӗнче пӗр арҫынна курнӑ. Ӑна фельдшер тесе пӑшалтан пенӗ. Анчах та алӑка уҫаканӗ фельдшер пулман, подстанцин водителӗ уҫнӑ пулнӑ. Водитель ҫак сурансенчен вырӑнтах вилсе кайнӑ. Айӑпланакана саккуна сыхлакансем тытса чарнӑ, следстви изоляторне хупнӑ. Халӗ уголовлӑ ӗҫпе тӗрлӗрен экспертизӑсем иртеҫҫӗ. Медицина, баллистика, трассологи экспертизисем. Уголовлӑ ӗҫ малалла пырать. Арҫыннӑн айӑпне палӑртсан ӑна тӗрмене 15 ҫул таран хупма пултараҫҫӗ. Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен ҫӗнӗ саккунсем вӑя кӗчӗҫ. Вӗсене Екатерина Фомина корреспондент тишкерет. Иртнӗ ҫул йышӑннӑ саккунпа килӗшӳллӗн чи пӗчӗк ӗҫ укҫи пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен сахалрах пулмалла мар. Халӗ вӑл 11 280 тенкӗпе танлашнӑ. Унсӑр пуҫне ӗҫсӗр юлнисене малтан 850 тенкӗ тӳленӗ пулсан малашне 1500 парӗҫ. Кӑҫалтан нумай ӗҫ тӑвакан центрта та налука комиссисӗр тӳлеме пулать. Унччен ҫакна налук службин сайтӗнчи харпӑр хӑй кабинетӗнче ҫеҫ тума пултарнӑ. Анчах тӳлени пирки справка илес тесен банксемпе терминалсен пулӑшӑвӗпе усӑ курма тивнӗ. Унта вара комисси илнӗ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх пурлӑх налукӗпе ҫыхӑннӑ. Халӗ федераци казначействин ятарлӑ счечӗ ҫине кирек мӗн чухлӗ те укҫа куҫарма юрать. Налук служби хӑйне кирлине татса юлать те ыттине заявлени ҫырсан каялла тавӑрса парать. Халиччен ҫул-йӗр правилисене пӑснӑшӑн пуҫтаракан штрафсем республика бюджетне пуянлатнӑ. Ҫав шутран ҫул-йӗр фондне мӗн чухлӗ укҫа хывассине регион ертӳҫисем хӑйсем татса панӑ. Малашне вара пухӑннӑ мӗнпур укҫа ҫак фонд шутне куҫӗ. Ҫавна май ҫулсене тума тата юсама ытларах май пулӗ. Пурте усӑ куракан пӗве кӳлӗсенче пулӑ тӳлевсӗрех тытма юрать. Унчченхи йӗркене пӑрахӑҫланӑ. Пӗве тавра тытса ҫавӑрнӑ хӳмесене 2020 ҫулхи раштавӑн 31-мӗшӗччен илсе пӑрахмалла. Енчен те предприниматель ҫӗр лаптӑкне туянса унта хӑй пӗве чавнӑ пулсан ку ҫӗнӗлӗх ӑна пырса тивмест. Вӑл ҫавӑн пекех пулӑҫсенчен укҫа ыйтма пултарать. Патшалӑх программи пулӑшнипе республикӑра ӗҫсӗр юлнисем усламҫӑ пулса тӑнӑ тӗслӗхсем палӑрмаллах ӳснӗ. Ӑнӑҫлӑ проект пултаруллисене ҫаплах тупӑшлӑ ӗҫ пуҫарма май парать. Клара Светопольская ачаранах математикӑна кӑмӑлланӑ. Ҫак енӗпех аслӑ пӗлӳ илнӗ. Анчах шкулта нумай та ӗҫлесе ӗлкӗреймен. Иккӗмӗш ачине ҫуратнӑ хыҫҫӑн хӑйӗнче тепӗр пултарулӑх пуррине ӑнланса илнӗ. Вара ҫамрӑк педагог хушма пӗлӳ паракан шкул уҫма шутланӑ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта ӑна патшалӑх программипе паллаштарнӑ. Вара эпӗ хамӑн ӗмӗтсем, шухӑшсем, ачасемпе ӗҫлесси, вӗсене аталанма пулӑшасси пирки каласа патӑм. Вӗсем мана ҫак проекта пурнӑҫа кӗмешкӗн пулӑшрӗҫ, укҫа пачӗҫ. Ку укҫапа эпӗ компьютер, техника тата сӗтел-пукан класс валли йӑлт туянтӑм. Ытти шкулсенче тахҫантанпах усӑ курма пӑрахнӑ мел шут шӑрҫипе хушма кӑларма, шутлама, пайлама вӗрентесси. Педагог меслечӗсем пуҫ мимин икӗ ҫурма чӑмӑрне те харӑс аталантараҫҫӗ-мӗн, нейрон ҫыхӑнӑвӗсене ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ачасем вӗренӳре ҫитӗнӳсем тума пуҫлани сисӗнмеллех палӑрать. Клара малтан темиҫе кӗске курсра пӗлӗвне ӳстернӗ. Халӗ вӑл ачасене вӑтам шкул программине ӑса хума йывӑрлансах пынине кура чи пӗчӗккисене уйӑхра сакӑр-тӑхӑр сехет хӑвӑрт вулама та хӑнӑхтарать. Февральтен акӑлчан чӗлхи вӗрентекенне йыхравласшӑн. Хушма пӗлӳ паракан шкула тӑватӑ ҫултан пуҫласа 14-та ҫитнӗ ачасем ҫӳреҫҫӗ. Пӗр-пӗрне каласа параҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсем паллаканнисене каласа параҫҫӗ ҫак пирӗн центр пирки. Ачасем майпен килеҫҫӗ халь йышлӑ. Тупӑшлӑ ӗҫ уҫма шутлани, паллах, теветкеллӗ утӑм. Виҫӗ ҫул хушшинче хупӑнма юрамасть. Унсӑрӑн уйӑрса панӑ 58 800 тенке каялла туртса илӗҫ тесе пӗлтерчӗҫ республикӑн ӗҫ министерствинче. Республика бюджетӗнчен ҫак программӑна 2 миллион ытла тенкӗ укҫа уйӑраҫҫӗ. Ҫапла майпа 40 ҫынна хӑйне ӗҫне пуҫарма пулӑшатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Алиса Александрова, Екатерина Ингалакова. Халӗ Чӑваш Енре пурӑнакансем тӳлевсӗрех 20 телеканал пухма пултараҫҫӗ. Цифра форматлӑ телевиденин иккӗмӗш мультиплексӗ раштав уйӑхӗнче кашни районтах ӗҫлеме пуҫларӗ. Шупашкар районӗнчи Мӑналта пурӑнакан Сергеевсен йышлӑ ҫемйи Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ телеканалсемпе кӗтсе илчӗ. Республикӑри радиопа телевидени сигналне саракан центр вӗсене парне тума шутланӑ. Малтан аран-аран кӑтартнӑ телевизор ҫумне ятарлӑ приставка лартса 20 канал курмалла тунӑ. Халь эпир ку телевизора приставкӑпа ҫыхӑнтартӑмӑр. Ҫемье пӗр чӑрмавсӑрах 20 телеканал курма пултарать, вӗсемшӗн тӳлемелле те мар. Малтан эпир курнӑ ҫав хура антеннӑпа вӑл 5-ултӑ канал анчах кӑтартатчӗ. А халь эпир 20 канал куратпӑр, вӑл тӳлевсӗр пулать. Вӑл 20 канал пире ҫителӗклӗ. Каларӗҫ, урама кӑларсассӑн антеннине тата лайӑх кӑтартакан пулать терӗҫ. Эп ӑна ҫитес вӑхӑтра урама кӑларса лартатӑп. Виҫӗ ачаллӑ ҫемьешӗн цифра форматлӑ каналсем курма пултарни чӑнласах пысӑк савӑнӑҫ. Малтан мультики курма юрататчӗҫ ачисем, но вӑл чарӑнса ларатчӗ. Халӗ вара питӗ лайӑх кӑтартать, чарӑнмасть, ачасем савӑнаҫҫӗ. Ялти чылай ҫемье цифра каналӗсене курма пуҫланӑ. Ҫӗнӗлӗхе пӗрин хыҫҫӑн тепри майӗпен хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Ҫанталӑкран килет. Юр ҫӑвать тӗк уже кӑтартмасть, вон канал та кӑтартасшӑн мар. А так мӗн 20 канал кӑтартать лайӑх ҫанталӑкра. Приставкӑсӑр ҫӗнӗ телевизорпа куратпӑр. Пирӗн ҫӗнӗ телевизор, приставка хӑйӗнче пур, эпир 20 канал пӑхатпӑр. Веҫ куратпӑр, лайӑх каналсем. Радиопа телевидени сигналне саракан центрта ӗҫлекенсем Ҫӗрпӳ районӗнчи Анатри Шурҫырма ялӗнчи Романовсене те пӗчӗк парне турӗҫ. Ҫичӗ ачаллӑ ҫемьере тахҫанах спутник антеннипе усӑ курнӑ. Анчах та ҫак ырӑлӑх пурне те тивӗҫтермен. Пӳртри иккӗмӗш телевизор пилӗк канал ҫеҫ кӑтарткаланӑ. Малтан пирӗн пӗр телевизор кӑна нумай канал кӑтартатчӗ. Халь тепӗр телевизор те 20 канал кӑтартать. Питӗ меллӗ. Эпир питӗ савӑнатпӑр. Кашни хӑй юратнӑ передачине пӑхма пултарать. Эп пуринчен ытларах «Карусель» канал пӑхатӑп. Унта кӑтартаҫҫӗ интересный мультфильмсем. Аслӑ пичче те хӑйӗн юратнӑ передачине пӑхайрать. Анне те хӑйӗн юратнӑ передачисене пӑхайрать. Ҫак тӳлевсӗр 20 каналра чи кирлӗ передачӑсем пур тесе шутлатӑп. Кашни ҫул 2000 тенкӗ спутник антеннишӗн тӳлени вӑл, тӗрӗссипе, нумай каналне курмастпӑр та, кирлех те мар пулӗ. Ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче ҫӗршывра аналоглӑ телевидени ӗҫлеме чарӑнать. Ҫавӑнпа та ахаль антеннӑпа усӑ куракансен васкама тивет. Цифра форматлӑ телеканалсене курмашкӑн 2013-мӗш ҫултан маларах кӑларнӑ чылай телевизор валли ятарлӑ хатӗр туянмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов. Етӗрне районӗнчи Янӑмра библиотека ку тӑрӑхра пурӑнакансемшӗн вулавӑш кӑна мар. Кунта тӑтӑшах тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Эрнере пӗрре ал ӗҫ кружокне пухӑнаҫҫӗ. Фондра ҫичӗ пине яхӑн кӗнеке упранать. Пӗлтӗр тата тепӗр 200 те ҫӗнӗ кӗнеке килнӗ. Унсӑр пуҫне ултӑ хаҫатпа ултӑ журнал ҫырӑнса илеҫҫӗ. Антонина Васильева библиотекарь тӑрӑшнипе вулавӑш хӑтлансах пырать. Нумаях пулмасть спонсор пулӑшнипе чӳрече каррисене улӑштарнӑ. Кунтах Вячеслав Романов фотографӑн тата ӳнерҫӗн ӗҫӗсен куравне йӗркеленӗ. Ӳкерчӗксем ҫинче янӑмри ҫынсене сӑнланӑ. Сумлӑ ентеш хӑйӗн картинисене библиотекӑна парнеленӗ. Антонина Геннадьевнӑн тата тепӗр ӗмӗт пур. Библиотека ҫумӗнче вӑл музей уҫасшӑн. Ял ҫыннисем те ҫак пархатарлӑ ӗҫе хаваспа хутшӑнаҫҫӗ. Килте упранакан ӗлӗкхи япаласене килсе параҫҫӗ. Пулас музейшӗн авалхи кашни хатӗр чаплӑ экспонат шутланать. 2018 ҫул пуҫламӑшӗнче эпӗ краеведени енӗпе проект ҫыртӑм. «Заглянем в прошлое и настоящее». Ҫак проектпа килӗшӳллӗн манӑн тахҫанах шухӑшсем пулнӑ паллах. Хамӑн пӗчӗк музей пӳлӗмӗ туса хурас килчӗ. Вара пуҫларӑм япаласене пуҫтармашкӑн. Унта туссем, пӗлӗшсем, ҫавӑн пекех вулакансем те кашнинех килсен каласа яратӑп. Камӑн ӗлӗкхи мӗн те пулин упранса юлнӑ, ҫавсене килсе пама пултаратӑр тесе илсе килсе пачӗҫ, паллах, нумайӑн. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем валли ҫӗнӗ журнал кун ҫути курнӑ тата республикӑра юбилейлӑ ыркӑмӑллӑх елки иртнӗ. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен тата реклама пирӗнпех пулӑр. Аван ҫанталӑк ҫинчен пӗлтеретпӗр студире Александр Осипов. Кӑрлачӑн вуннӑмӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра пӗлӗтлӗ ҫанталӑк кӑштах юр ҫӑвать. Ҫил кӑнтӑр хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра 2-4 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 9-10 градус сивӗ, Шупашкарта 10. Атмосфера пусӑмӗ виҫеллӗ, 756 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 88% таран. Кайӑкӑн кӗвви сӑвӑҫӑн юрри тенӗ ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр. Сывӑ пулӑр! Новая фотостудия «Фотограф» приглашает на новогодние семейные и фэшн-съемки в дизайн-интерьерах. Открыта запись на январь на фотосессии в двух абсолютно новых залах. Звоните 60 22 99 Чебоксары, улица Ярославская, 39. Фотограф. Ваши лучшие воспоминания. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫак кунсенче шалти ӗҫсен сывлӑх сыхлавӗн министерствисенче тата ҫул ҫитменнисен комиссийӗнче ӗҫлекен специалистсем ҫулталӑк тултарман ачасене пӑхакан ашшӗ-амӑшне тӗрӗслерӗҫ. Йӗрке хуралҫисем рейда ахальтен тухман. Республикӑра Ҫӗнӗ ҫул умӗн икӗ пӗчӗк ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Пепкесем иккӗшӗ те тӑнӑҫсӑр ҫемьесенче ҫитӗннӗ. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура пӑшӑрханса калаҫрӗҫ. Комисси 1259 ҫемьене ҫитсе курнӑ. Тӗрӗслевсен пӗтӗмлетӗвӗ савӑнтармасть. 40 ачана больницӑна ӑсатнӑ. 25 ҫемьене учета илнӗ. Урӑх инкек ан пултӑр тесе шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗ Леонид Вакс ҫакӑн пек тӗрӗслевсене тӑтӑшах ирттермеллине палӑртрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев мӗнпур ведомствӑна тимлӗхе ӳстерме хушрӗ. Явапсӑр ашшӗ-амӑшӗшӗн ачисем айӑплӑ мар. Вӗсене пурӑнма, вӗренме тата аталанма тивӗҫлӗ майсем туса парасси пирӗн тӗп тӗллев, терӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ умӗн республикӑра ҫӗнӗ журнал кун ҫути курчӗ. Ӑна Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсем хатӗрленӗ. Пӗрремӗш кӑларӑма камсем пахаларӗҫ тата ҫитес номерте мӗн пирки ҫырӗҫ? Тӗплӗнрех сюжетра. Ушкӑнпа тунӑ сумлӑ ӗҫе хаклама ял хуҫалӑх академине пысӑк йыш пухӑнчӗ. «Агровыбор Чувашии» журнала студентсем, магистрантсемпе аспирантсем пӗрле хатӗрленӗ. Тӗп редактор пулма Анастасия Александровӑна суйланӑ. Ку яваплӑх малтанах шиклентерчӗ паллах. Эпир журналистсем мар-ҫке-ха. Ҫапах ӗҫе хавхаланса пуҫӑнтӑмӑр, каласа парать вӑл. Пире пирӗн ректор тата проект координаторӗ Надежда Осипова пулӑшрӗ. Журналта эпир ял хуҫалӑх пурнӑҫӗ ҫинчен ҫыратпӑр, АПК ветеранӗсем ҫинчен тата ӗнтӗ хамӑр студентсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки. Пӗрремӗш номере агропромышленноҫ комплексӗн 2018-мӗш ҫулти кӑтартӑвӗсене халалланӑ. Ҫакнашкал журнал кӑларма ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов сӗннӗ. Ку шухӑша аслӑ шкулта хапӑлласах йышӑннӑ. Ял хуҫалӑх ветеранӗсем те сахал мар ырӑ сӑмах каларӗҫ. Республикӑра ял хуҫалӑхӗнче ӗҫсем мӗнле пыни, тӗрлӗрен хуҫалӑхсем мӗнле ӗҫлесе пыни. Эпир каланипе кӑна мар, хӑҫан опытлӑ хуҫалӑх ертӳҫисем пӗрне-пӗри вӗрентсе калаҫ, тоже кӑмӑллӑ тепӗр ӗнтӗ. Ветерансене курма пулать кунта. Преподавательсем ӗнтӗ хӑйсен тӗрлӗрен статйисене тоже ҫак журналта вырнаҫтараҫ. Пуласлӑхӗ пысӑк тет ушлап ку журнал. Ҫитес кӑларӑм пуш уйӑхӗнче тухӗ. Унта мӗн пирки ҫырассине палӑртнӑ та ӗнтӗ. Халӗ пичете академире клиникӑпа гематологи лаборатори уҫӑлни ҫинчен материал хатӗрлеҫҫӗ. Кунта юна тӗрлӗ кӑтарту тӗлӗшӗнчен тӗпчеҫҫӗ. Ҫакӑ выльӑх-чӗрлӗх мӗнпе чирленине пӗлме май парать. Лабораторинче студентсем, аспирантсем, ҫамрӑк ученӑйсем исследованисем ирттереҫҫӗ. Ҫак исследованисем ирттерсен вӗсем статьясем ҫыраҫҫӗ. Татах научный журналсенче пичетленеҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр. Лаборатори пулманнипе малтан урӑх ҫӗрте анализ тутарма тивнӗ. Халӗ ун пек нуша ҫук. Юна тӗпчемелли тӗрлӗ хатӗр, микроскопсем йӑлтах пур. Студентсем хальлӗхе академи ҫумӗнчи вӗренӳ хуҫалӑхӗнчи выльӑх-чӗрлӗх сывлӑхне асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Малашне республикӑри агропредприятисемпе те тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлемелле терӗҫ хӑнасем. Ҫакна пӗтӗмпех журналӑн ҫитес номерӗнче вуласа пӗлме пулӗ. Ҫулталӑкне вӑл тӑватӑ хутчен кун ҫути курӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче йӑлана кӗнӗ ыркӑмӑллӑх раштав елки иртрӗ. Ку хутӗнче вӑл юбилейлӑ пулчӗ, ӑна ҫирӗммӗш хут йӗркелерӗҫ. Уява кашни ҫул мӗн те пулин ҫӗнни кӗртеҫҫӗ. Хальхинче вӑл фойерех пуҫланчӗ. Унта чиркӳ тата ҫветке юррисем янӑрарӗҫ. Концерта пӗрремӗш хут тӑватӑ ушкӑнран тӑракан пӗрлештернӗ хор пуҫларӗ. Ачасем хавасланса Христос ҫуралнине мухтаса юрларӗҫ. Пехил сӑмахӗпе Сӗнтӗрвӑрри епископӗ Шупашкар епархийӗн викарийӗ Игнатий тухса калаҫрӗ. Ҫак концерта хутшӑнас тесе ҫамрӑк артистсен сахал мар ӗҫлеме тивнӗ. Раштав елкин йӗркелӳҫисем Шупашкар епархийӗн культурӑпа ҫутӗҫ центрӗ тата Раштав ыркӑмӑллӑх фончӗ. Проекта пулӑшакансен йышӗнче тӗрлӗ предприяти, депутатсем, усламҫӑсем, ахаль ҫынсем. Уяв концертпа вӗҫленмерӗ. Ун хыҫҫӑн та фойере чиркӳ чанӗсем янӑрарӗҫ, ачасем сӑвӑсем, юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Чӑваш Енри уяв кунӗсенче 500 ытла ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Кашни кӑмӑл тӑвакан Ҫӗнӗ ҫул ҫӳревне хутшӑнма, тӗрлӗ районпа хулара пулса курма пултарчӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре вара Хӗл Мучи резиденцийӗ ӗҫлерӗ. Ҫавӑн пекех уяв умӗн хулари тӗп урамсемпе шур сухаллӑ асаттесем, юмахри сӑнарсем, асамҫӑсем утса тухрӗҫ. Епле килнӗ тӑвансем, епле ҫитӗ, епле килнӗ тӑвансем, епле ҫитӗ. Транспорт ҫӳреме чарса тӗп урамсене ҫуран халӑх валли уҫасси пысӑк пӗлтерӗшлӗ уявсенче кӑна пулаканччӗ. Хальхинче вара Хӗл Мучисене ирӗклӗн утма май пачӗҫ. Колонна пуҫламӑшӗнче асамҫӑсен оркестрӗ тӗрлӗ инструмент каласа пырса уява илем кӳчӗ. Вӗсем хыҫҫӑнах ретӗн-ретӗн ачаран паллакан, юратакан сӑнарсем утрӗҫ. Вӑрманче пурӑнакан ватӑ карчӑк-ха эпӗ. Но ватах мар. Питӗ килӗшет ҫакӑ праздник мана. Аран-аран ҫитрӗмӗр. Дед Морозӗ тата утаймасть. Аран-аран. Ҫынсем питӗ хаваслӑ троллейбус ҫинче. Питӗ килӗшрӗ. Ҫакнашкал парад вӑл хӑйне евӗрлӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ. Пӗр-пӗр сӑнар тумне тӑхӑнсанах кӑмӑл ҫӗкленет, ачалӑх аса килет, теҫҫӗ ҫынсем. Эпӗ хамӑн свинкӑпа пӗрле килтӗм. Эпӗ сысна аҫи, а ку ман сысна мӑшӑрӗ амӑшӗ. Сӑмах май, ятарласа туяннӑ костюмсемпе пӗрлех килте ҫӗлетнӗ тумтире те курма пулчӗ уявра. Тӳресем чи маттур Хӗл Мучие, Юрпикене тата ҫулталӑк паллине суйларӗҫ. Унсӑр пуҫне пӗрешкел капӑрланса килнӗ ҫемьесене палӑртрӗҫ. Ку вара чи ҫамрӑк Хӗл Мучи. Икӗ ҫулти Богдана пӗр каҫрах костюм хатӗрлесе панӑ. Ленин проспектӗнчен пуҫласа Хӗрлӗ тӳреме ҫити утса тухнӑ хыҫҫӑн пурте ташӑ вӑййине хутшӑнчӗҫ. Хаваслӑ уявра чи хастаррисене пылак кучченеҫпе савӑнтарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вероника Павлова, Екатерина Янгалакова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир вара сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Чипер юлӑр.